So hello guys, welcome back to my YouTube channel. Guys, pini vlogs. Hello guys, hey tere. So hello guys, welcome back to my YouTube channel, Karbi Anglong Vlogger Boy. So pini vlogs along abangke nangtum aphan paklang ponji labangke confidence. Kosonsi nangli YouTube video start po ma labangke, kosonsi nang YouTube keklem aphan laso kopi confidence nangji ma labangso alamthe si neli pini nang share po labangke a video abang lapu kecheng abangke jut nanglang non, anke itum chinlapo apotsi a video abang kecheng abangke jut nanglang non, labangke nangpaklang ponpo kosonsi nangli YouTube along start ji ma labangke, kosonsi nangli YouTube along video kipi kecheng starting nangji ma pini labangso video along longpo lapo, lasi a video abang lapu kecheng abangke jut nanglang non. Tangte a video abang le start nang. So hi guys, labangso video along neli nangtum aphan nangthan ponji labangke confidence. Camera nangli kosonsi on nangji ma pote nangli isi ke back camera ta me mesen, mane back camera pensi vlogger kethe kethe million subscriber atum ke back camera pensi vlogging kebonai, front pen penang penang bonai ne. Athema back camera pen ke quality ta me mesen lapen ke stabilization pen ta me masapso mechet titi. Lasi nangtum vlogs bonaiji lapen ke video bonaiji pote nangtum back camera pensi bonai nangpo. Lapen ke confidence abangke nangli camera anatthu langthip nangpo. La camera anatthu langthip nangpo, anpar abangke iphi lo monit le vang sitame halatum aphan lang un-e non. Bang nanglang tahai, bang reaction kero tahai sitame alangtum aphan lang un-e pin pen nangmethang camera a confidence abangke la camera along le langthip non lapen ke a voice abang nangtum chepa clear un nangji, nangli kopi alam si kaningjeji ma thandak thandak nangji. Ante bang nangklang non pen tame langmepo lapen ke nangli kaningje sitame asapso chepa interest do nangpo lapen ke ase abang pathe ta nangpo. Lasi vlogs kabonai pote neli ke kaike tame back camera pensi use, front camera pen ke unuse o-e, front camera use pote stabilization abang klemdet titi, sitame nangtum back camera pen la use pote nangtum tame stabilization tame mesen lapen ke camera quality tame masapso mesen. Lasi non neli non ke-use bom ta lake back camera pen lapen ke la neli phone amen lake Poco X3 Pro. La stabilization mesen lapen ke camera quality tame masapso mesen si neli chetheklong. Lasi nangtum sitame vlogs start ji pote lapu lo. Lapen ke nangtum matha tahai di bang nangnekdet tahai pu, nangpangnek nang, bang nangkangnek ke lake nangkangnek choi ke nangpangnek nang. Athema nangli video aphan jongsi nangli che-focus thip pulote bang nangkangnek ta ha nangpangnek bom nang pule nangli matha non. Nangli mo arnisi ke grow det aphi abangke nangliphan nangkelangdun mate nangliphan photo nangche-click dun abangsi lake ongji. Athema kabonai chengcheng ke kadokave ta lapu lo, monit ke confidence si, main ke confidence nangji mati di la bang no camera ke-ot lapen ke bang aphan kepaklang lason camera pen ajat ajat kethan lason hedi, especially ke neli ta kechengcheng ke lapu laso confidence abang ave. Sitame non neli 4000 subscriber chokdet an abangke asap sapso confidence lapu longpon bomlo. Kosonsi camera ot nangji ma lapen ke kosonsi vlogging bonai nangji ma, back camera pen ma front camera pen ma la non chini tanglo. Lasi pini neli nangtum aphan nang share lo labangso apot. Lapen ke ajahak atum abangke mathadet titi kosonsi bang angno vlogs kabonai pulo, lapen ke kosonsi bang angno le video kabonai po. Hello guys, aja lapu kaningje po pu alang lason mathadet titi tame lason ke matha nangnelo. Nangtum jongsi keklem vekji ning hang vek akam pote hedi nangtum chepa success non. Athe abangke nangli only ke focus nang ke camera anatthu lapen ke camera anatthu langvet nangpo. Nangli phi mane ne lam nangkeningjedun tangho lason abangke che-focus ri non. Athema nangli focusing ke dak camera alongsi dopo, dak langvet non, nangli kethanji alam dak than non. Lapen ke nangli lapu ningje dor tanglo, lapu front, back lapu ningje tanglo pote nangli kaningje nangji welcome lahai bonai laplo te welcome to my YouTube channel lahai ningje laplo pote nangli lapu a back camera tanglo pote nangli pute varphit nangpo, lake kadokave tame chini hedi lapu te varphit non, anke lapu nangli lam nangninjedun aphan tame hedi lapu ya le paklang. Sitame nangli lapu lam ningje bom hosi. Oh, hello. Oh, yo, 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 kahon. Silo. Oh, pu thak dong ke langno mati di lake camera along ke, mane vlogs along punon video along tame lason ke hingno mati di lasi. Lapu ningje dorlo pote nangli lam nangkelidun lapen ke nangninjedun aphan tame lapu back pen le paklang phin. Lasonsi million of subscriber atum ke hedi lasonsi ke-ong, mane back camera pensi video kabonai. Lapen ke non YouTube starting ni den, mi nonsi starting lo he, tame neli abangke penang aningkan dolo pusi non ke chinidetlo. Nangli YouTube channel jongsi watch time lapen ke pini chepaklang, watch time chepaji pote nangli video abang kethinei lo, isi a video along abang 8, 9 minutes lason bonai non. Lapen ke a video jongsi viral cheji aniyom mate a video jongsi lang mesen lapen ke a quality tame mesen lapen ke a video kelang pen ning sam pote hedi. Nangli methang ning chedo pote a video abang pading muchot non, anke bang nangkelang non pen so a video abangke views do-o ta thek pu a video abangke nangli pading muchot non, anke watch time tame do-o pu. Lasonsi YouTube tame klem hedi, lapen ke Especially ke watch time pen, oh, watch time si nangpo hedi, watch time chok 4000 watch time chokche ke mo channel tame monetize longle mati lasi. Lasi lo lapulo monetize aphan ke watch time chokvek nangji pusi la video abang nangli penang nangpading non, maybe 6 minute, kethenei la hedi 6 minute lapen ke 8 minute la-an si bonai chot nangpo nangli. Keding si basically ke bonai nangpo. Lasi lapulo starting abang ke kadokave ta confidence abang ke longrep lo. Mane camera along kosonsi lam nangkaningje nangji ma labang ke kadokave tame longrep lo. Neli tame aphrang ke lapulo. Tame but nangli mo arnisi jongsi success chet pote nangli laso confidence abang ke nang methang musi chevangjuipo lake. Nangli channel jongsi grow ponbom lapen ke nangli channel jongsi me ponbom, subscriber ong ponbom te nangli labangso confidence abang ke alang methang musi chevangjuipo. Laso confidence abang ke. Lasi lahai ke therak nangnelo, nangli klemvekji nangninghang lapen ke YouTube social media along nangli lason use dunji ninghang pote bang tame nangpapu choi nang, bang tame nangpapu bom nang, nangli keklemji target do pote nangli camera aphi focus thip non, nangli kaningjeji alam an thandak thandak non, anke nangliphan nanglang an bom, nanglang an bang dobompo lapen ke video quality nangli pame muchot non, ante nangli subscribers tame longpo lapen ke mo success det pote monit atum nangphansi direct photo along photo nangchiclick dunji aphansi vangpo. Lasi lahenlo confidence a video abang ke, lasi a video abang kelang pen ning ingsam pote subscribe non lapen ke subscribe kelang don me, subscribe vek tha, non subscribe atum aphan an me choro pik hedi. Lasi confidence a video abang ke la-an si nangman khelo lapen ke YouTube along kosonsi video ka-upload nangji ma, a system video abang ke neli labang an si nangthan thek chotlo. Lasi pini a video ke la-an meno, kardom.